Welcome to the leading site news. Upper Hapjan along pangthek thekthe kaphalangno atum pherangke agari kaphalangno pang. Piniyar koini final cap Upper Hapjan atowar along pherangke klembang phu agari pangthek thekthe mate otlangno atum pherangke agari kaphalangno pang. Hidipi pen pherangke hedam tang arni ahut mithang adona hem Upper Hapjan along kachihumri damahut gari kahengno dak ajok hithi rui andak towar along bitekang koklo bonta pini gari kache endam ahutke pherangke agari uchini lor phita komatne otlangno aning kahengno atum aphianan aglas ke arlong pen war tekang rai lapen pherangke amaik ta phangno bitekang daklo kusi te phowek a pherangke pen nang pachini de lage neli gari le yo Hapjan Upper Hapjan ada towar lage reporter agari pu chini lor bensi monitum nai kham khelo asela so long bange jo khado wita lai prong tha lage laso gari kaino dak pana jok laso towar long pasang nang kok lo masi la kachibonai phan klem bom lo mechanic tuma hormu ri bom lang laso ahut la towar rai pasang kok amasi laso phi kumane tum aning kaino tum aning ho tum si laso na kam nang klem pilo lage la hello ho agari ke S04P 3044 laso hormu pen lage reporter gari pu chini lor pen lo ya annu kado beta thek prong lo ya lage nangkelang selet binong atum lo lapuna la so gari lage pen lo ya la hello ya lage hinu dak po joni aprang si ge la pam nang lu pi ba prang lo jo pam lo de da PC la so kambang ke lage arlong bensi nangwar pirai jo arlong tha la hello jo kado we tum da la itha lage arlong lo ho la bensi nangwar pirai jo lage Hapjan along majuk amoni le claim punos dami la puson ne claim le den nei aning kheno tum la son mai claim le den nei kumane atum niliphan nailang selet nailang hejim pustame la son mai claim le den nei yo la son ke kado vitame son mai claim le den nei lage reporter gari pugech kachini ne tume kali lage pase kado ve tum tame la punar bange pene pode la bange ning chirui sigime